Куобахчааннаа, чэйиҥ эрэ, утуйар кэм буолла. Күммүт түргэнник да бүттэ. Сарсын эмиэ күн тахсыа, саҥа күн үүнүө. Эрдэ тураар, оччоҕо күн хайдах тахсарын көрүөҥ. Күн тахсарын аан бастаан мин көрүөҕүм. Мин оронум түннүктэн чугас турар. Суох! Аан бастаан мин көрүөҕүм. Эн миигиннээҕэр быдан уһуннук утуйаҕын. Эһиги куобахчааннар буолбатаххыт быһыылаах, кутуйахтаах тайах курдуккут. Кинилэр эмиэ эһиги курдук күнтэн сылтаан мөккүспүттээхтэр ээ. Ийээ, биһиэхэ ол остуоруйаны кэпсээ. Оччоҕо мөккүһэн бүтүҥ. Сөп. Уһум. Дьэ, истиҥ. Тайах уонна кутуйах. Олорбут эбит тайах. Уһуун-уһун атахтардаах, улахан-улахан харахтардаах, бэйэтэ сиринэн хааман иһэр. Оттон муоһунан былыттары таарыйар. Тайах улуу кыыл, бөдөҥ-садаҥ, кыра аайы кыһаллыбат, атаҕын аннын көрбөт, ыраах саҕахтары одуулуур. Ол иһэн кутуйаҕы кутуругуттан үктээбит. Кутуйах чыбыгырыы түспүт. Тоҕо баран иһэр суолгун көрбөккүн? Манна олус дьоһуннаах кыыллар баарбыт эбээт. Тайах күлбүт. Эн дуо, ол кыыл? Туйаҕым анныгар батар кып-кыра кыйгын дии. Кутуйах өһүргэммит. Кырдьык, уҥуохпунан кыра да буолуом. Ол гынан баран эйигиннээҕэр баҕас өйдөөхпүн дии саныыбын. Туораахтан да кыра төбөлөөххүн дии. Итиннэ туох улахан санаабатыай? Дьэ, бу мин төбөм баар, төбө да төбө. Кулгаахтарым сулустарга тиийэ тугу барытын истэллэр. Харахтарым буоллаҕына, күн тахса да илигинэ кини сардаҥаларын урут көрөллөр. «Мөккүһүөххэ!» диэбит кутуйах. «Сарсыарда күн тахсарын эн буолбатах, мин урут көрүөм. Кыайтардаххына, кутуйах дьоһуннаах кыыл эбит диэн этиэхтээххин». Күн тахсарын эн хайдах урут көрүөххүнүй? Сэбирдэх быыһыттан көстүбэттэ эрээригин, оннук буолуо суоҕа. Уһун түүнү быһа кутуйахтаах тайах харахтарын симпэтэхтэр. Ол эрээри биирдэһэ илин диэки көрөн турбут, атына арҕаа диэки хайыһан олорбут. Арҕаа диэки күн илинтэн тахсар дии. Ээ, дьэ, кутуйах кыайтарар буолбут. Кутуйах кыратын аанньа, букатын акаары эбит. Тыа диэки хайыһан олорор дуу, күн хантан тахсарын да билбэт. Хантан дьоһуннаах кыыл буолуой уонна диэн тайах мөҕүттэ турбут. Арай эмискэ чыычаах ырыата күйгүөрэ түспүт, кутуйах үөрэн саҥа аллайбыт. Күн тыкта, күн тыкта! Мин урут көрдүм, мин урут көрдүм! Тайах эргиллэн көрбүтэ, күн сардаҥата тииттэр төбөлөрүгэр тыкпыт, чыычаахтар ырыа-тойук бөҕөнү тардыбыттар. Күн тахсыбыт, кутуйах кыайбыт, ону мэлдьэһэр хайдах да кыаллыбат буолбут. Тайах улуутук туттарын тохтотон, кыайтарбытын уонна кутуйах өйдөөх, дьоһун кыыл буоларын билиммит. Мин өйдөөх кыыл буолуохпун баҕарабын, утуйбаппын, күнүм аныам. Мин эмиэ өйдөөх кыыл буолуохпун баҕарабын. Сибилигин утуйуом уонна күн тахсарын бастакынан көрүөм. Түүлбэр Мин эмиэ! Мин саамай өйдөөх уонна дьоһуннаах кыылчааннарым куобахчааннарым сып-сылаастык утуйан хаалыҥ, түүргүт куруук сырдык күннээх буолуохтун.